Donc باهي، حصة اليوم باش تكون معناتها خاصة بال chapitre déplacement anti-déplacement، bac maths. Bon، l'exercice هذا تيكو presque فيه الاغلب الاسئلة اللي تنجم تجي للتلامذه. اش معناها؟ معناها c'est un exercice باش يحضر به الواحد على الاقل حتى ال cours نتاعو. OK، ومن بعد نبدا نتقدموا بشوي بشوي في des autres exercices plus complexes. عسلامة اماني، ça va؟ حاضرة لل exercice؟ ما لا بأس، الحمد لله. حاضرة لل exercice؟ ما باهي، OK، تو باهي. باش ناخذ les données اماني، لحظات. Donc اماني، احنا شنو عندنا؟ Donc لهنا ايش قال لنا؟ قال لنا dans la figure ci-contre، ABC est un triangle rectangle en C. بعدها c'est un triangle rectangle en C tel que CACB، donc CACB congru à pi sur 2 modulo 2 pi، et les triangles ACD et ABE sont isocèles et rectangles en A. Ok ولا لا؟ Ben, on désigne par I ou J et K les milieux respectifs de CD, AC et AD. Bon، باش نعينهم les points هذيتك. Donc عندنا في ال point CD، هذه CD، le point I. Donc لهنا باش تكون لنا presque le point I. ثم باش تكون لنا J هي ال milieu de AC، J هذه ال milieu de AC، donc presque هذه le point J. Ça va ولا لا؟ ال K هي ال milieu de AD، donc هذه c'est notre point K. OK، باهي. Donc montrer qu'il existe une unique déplacement donc qui transforme A en D et F qui transforme A en D et C en A. Ben, premièrement, ça petit a. كيفاش نبينوا هي l'unicité de déplacement اماني؟ صحيت. Donc احنا ال F نتاعنا هي شنو؟ هي F de A égale C و F de D، F de A égale D، désolé. Donc لهنا ça c'est 2 et voilà، et و F de C égale à A. Donc il suffit نبينوا انه la distance AC قلنا égale la distance DA، هكا ولا لا؟ OK، يعني كان بين انه AC égale DA، donc il existe une unique déplacement. تنجم تكون راح حتى على l'anti-déplacement السؤال هذا. باهي، qu'est-ce qu'on a احنا؟ قلنا quoi؟ قلنا d'après les données اش عندنا؟ صحتي، et isocèle et rectangle en A، rectangle. صحت، AC égale AD و les distances هذاتك sont différents de zéro. OK ولا لا؟ واضح ولا لا؟ Donc il existe، voilà، c'est très simple. يعني السؤال زي ذاتك بصراحة ما يتفلتش، مثلا il existe une unique déplacement F qui transforme A en D et C en A. Ok؟ مفهوم ولا لا؟ باهي، OK، donc c'est bon. Donc لهنا نتصورها مفهومه بالنسبة للتلامذه. Donc باش نبينو، حنا قلنا راهو l'unicité de déplacement، يعني l'unicité de déplacement، il suffit de montrer que يعني لهنا F de A égale D، F de C égale A. Donc باش نزيد على هنا si AC égale AD différent de zéro. Donc لهنا راهو اش معناها؟ معناها راهو il existe unique déplacement، il existe unique déplacement. OK ولا لا؟ يعني هذه l'existence كيفاش نجمو نخرجها. تو نمشوا للي بعدها. ترى شنو اللي بعدها؟ Question petit b. باهي، تو مادام هي déplacement، شوفوا جاي معنا احنا F est un déplacement ولا لا؟ باهي باهي، voilà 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 voilà. باهي، هاي لحظة ترى. Donc F est un déplacement، يا اما باش تكون شنو ترى؟ قلنا يا اما rotation ou bien translation ou l'identité. باهي، توا انا باش نوضح حاجة لهنا، ou l'identité de plan. باهي، كيفاش نعرفها rotation؟ صحيت، donc l'angle هنا شبهها l'angle لازمها تكون différent de deux k pi، هيك ولا لا؟ 0 plus deux k pi. باش نوضحها عادي ايش معناها deux k pi، هي 0 plus deux k pi. لهنا l'angle نتاعها égale combien؟ Voilà، donc هنا باش نعرف راهو الحكاية هذيك، donc juste بال l'angle، l'angle égale 0 plus deux k pi. او بالنسبة l'identité de plan هذه simple. باهي، هذه علاش impossible ترى؟ باهي، qu'est-ce qu'on a احنا؟ On a F de A، صحيح، égale D différent de A، différent de A، donc F est différent de l'identité. هذه الأولى. Donc باش نمشيو نحسبوا l'angle، هيك ولا لا؟ كيفاش نعرفها l'angle؟ عندنا F de A، لحظات ترى، عندنا F de A égale D ولا لا؟ و F de C égale combien؟ Égale A. معناها انا لهنا l'angle نتاعي هنا، l'angle de F هي شنيا؟ L'angle de F اللي هي égale quoi؟ هي شنيا؟ AC de A، AC de A اللي هي قديش ترى؟ تساوي ترى؟ اللي هي AC AD plus باهي، لحظات، donc اللي هي شنيا قلنا؟ AC de A، donc لهنا اللي هي شنيا؟ اللي هي égale، يلزمني نخرج من نفس الوحدة، donc باش نقلب les vecteurs هذاتك اللي هو AC plus AC AD، désolé، plus combien؟ Plus B اللي هي égale combien؟ Donc AC AD قداش تراه؟ كان تلاحظي AC AD، AC AD c'est pi sur deux، هكا ولا لا؟ Donc égale pi sur deux plus pi اللي هي قداش؟ 3 pi sur deux اللي هي égale combien؟ Voilà، donc اللي هي égale moins pi sur deux، donc égale à moins pi sur deux plus deux k pi. Donc ومادام لهنا égale moins pi sur deux plus deux k pi différent de zéro ولا لا؟ Différent de deux k pi ولا لا؟ ايوا، donc notre F quoi؟ Est une rotation. Donc ainsi notre F شبه F est une rotation d'angle moins pi sur 2. هاي كيفاش نخرج ال centre ترى؟ نجمو نعملو ايه، لكن انت ايش باش تخرجي لهنا؟ ايه تنجمي تعملي ال centre، ال F rond F هو باش يعطينا صح، باش يعطيني symétrie axiale، هيك ولا لا؟ باهي، شوفي، هات نعطيك انا ال méthode اللي نجمو هيك، donc centre de F. باهي، شوفي جا، باي صحتي بعطيت soit، صحتي، ها هي ال rédaction اللي حجيبها، soit oméga centre de F، هذه اللي حجتي بها اماني rédaction. Qu'est-ce qu'on a؟ F de A égale D، اش معناه؟ معناها لهنا la distance oméga A égale la distance oméga D، هيك ولا لا؟ معناتها ال oméga appartient la médiatrice de quoi؟ De AD. Voilà. باهي بنتي، توا واش عندي زاد؟ Donc باش نمشو، لحظات بنتي، عطونا نكملو لهنا، خلينا نهبط juste l'exercice. F de quoi؟ Qu'est-ce qu'on a؟ عندنا FDC égale quoi؟ égale A. معناتها راهو ال oméga C égale oméga A، معناها راهو ال oméga appartient à la médiatrice de quoi؟ De AC. باهي هاي يا سيدي، مادام هو appartient à la médiatrice de AC، صحيتي، معناتها راهو اوميغا هي l'intersection entre la médiatrice de quoi؟ De AD AD et AC. Et la médiatrice de AC. Médiatrice de AC. باهي نمشي نرسموهم ترى. ال médiatrice منين باش يتعدى normalement؟ مش من يتعدى من ال milieu هكا ولا لا؟ Donc بلا نرجع لل schéma الاولى، شوفي لهنا، donc باش يتعدى من ال milieu، donc باش يتعدى من ال K هكا ولا لا؟ Donc باش يتعدى من ال K، voilà، donc باش تجي normalement في ال I، OK. وال médiatrice de AC باش يتعدى من J، donc باش يجي في ال point. حسب رايك ال point شنو هي ال point d'intersection اللي هي؟ صحيتي، voilà. Donc لهنا باش معنى اللي هي شنو هي le point، شنو هي اللي هي le point I. Donc oméga égale هي l'intersection، donc c'est un ensemble، معناها راه لهنا ايش يعطينا؟ معناها الاوميغا هي نفسها ال I. Ainsi notre rotation هي شنو هي؟ R. Donc F est une rotation، عطاني نكتبها توا juste égalité، صحيتي. F هي la rotation de centre I d'angle moins pi sur deux. نكونوا لهني جاوبنا على السؤال الاول وفهمنا حاجه، معناها ريتو ce sont des questions classiques. اش معناها؟ معناها الاولى l'unicité، فهمنا كيفاش نخرجوا l'unicité. الثانيه la nature et les éléments caractéristiques de F، كيفاش نجمنا نخرجوهم. وبقى لنا السؤال الثالث اللي هو C، soit point F égale F de B. Donc باش نرجعوا لل F de A، OK ولا لا؟ بعد ما عملنا pause نرجعوا لل F de A سيدي. هاي donc قلنا ال F de A هي شنو هي؟ ال F de B، désolé، ال F de B عندنا égale quoi؟ Égale F، معناها راهو لهنا. وعندنا ال F de A égale combien؟ لا، ما حاجتي بالثانيه، ال F de C. Donc عندنا ال F de C égale A. ايش معناها هذا؟ معناها راهو BC perpendiculaire على droite AF، OK ولا لا؟ Or اش عندنا احنا؟ ال BC perpendiculaire على شكون؟ على ال AC، voilà، هكا ولا لا؟ D'où AC et AF ايش بيهم؟ AC parallèle على AF، و deux droites parallèles ويشتركوا في نفس النقطة، هذا point commun. Donc باش نقولوا انه ال A وال C et F sont comment؟ Sont alignés. قال puis déplacer le point F. Donc le point F هي شنية؟ معناها باش نعملوا حنا نخرجوا باش نعملوا un angle IB، يعني صحيتي، voilà. Donc باش نعملوا هنا un angle moins pi sur deux، وباش تصير معاه l'intersection من غير حتى ما نحسبوا ال distance، هي l'intersection avec la droite AC و l'angle و une droite qui fait angle pi sur moins pi sur deux مع ال IB. Donc هذه ال construction دي سهله هذه هنا. Donc qu'est-ce qu'on a؟ On a F de B égale F de B égale combien؟ Égale à grand F، صحيتي. Donc صحيتي IB IF congru à moins pi sur deux modulo deux pi، pi sur deux modulo deux pi. Donc هذا modulo deux pi. De plus ايش عندنا؟ IB égale I et IB égale IF. ولهنا d'où la construction، لهنا ال construction تاع ال point F. باهي توا باش نمشو ال deuxième question. Donc deuxième question اش قال لنا؟ Soit R la rotation de centre A et d'angle pi sur deux، OK ولا لا؟ Donc deuxièmement عندنا une R اللي هي شنية؟ هي Rotation de centre A و d'angle pi sur D. و G هي شنية؟ F rond R. Petit a, déterminer G de E. Donc simple, G de E هي ايش باش تساوي لنا؟ هي F rond R de E اللي هي شنو؟ F de R de E. باهي، شنو هي l'image de E par A؟ عندك لهنا pi sur deux ولا لا؟ Donc باش تمشي هيك باش تعطينا B هكا ولا لا؟ اللي هي F de B اللي هي باش تعطينا بعد F. OK, donc c'est clair. باه، توا نمشو هذا petit a, donc petit b. توا petit b اش قال؟ Montrer que G est une translation dont déterminera le vecteur. باهي، اش عندنا احنا؟ Qu'est-ce qu'on a? On a G هي شنو؟ F rond R. Donc G est composé de quoi? De deux déplacements معناه de deux déplacements. Donc G, voilà, et donc les respectives, donc d'angle moins pi sur 2 et pi sur 2 خاطر ما ذكرتهمش هنا, c'était deux déplacements juste d'angle moins pi sur. باهي ولا لا؟ Donc G est d'angle comme G est une déplacement d'angle قداش؟ Voilà, déplacement d'angle 0. مادام هي déplacement d'angle 0, déjà حكيت فيها بكري، يعني كي يبدا d'angle 0 يعني ال somme ما بين. Donc G est une translation, est une translation. شنو السؤال اللي بعده؟ قالك on déterminera les vecteurs. Or, qu'est-ce qu'on a? G de E égale à quoi? Donc لهنا هذا ايش معناتها؟ معناتها G هي la translation du vecteur شنو هو؟ EF. OK، باهي، donc هذا notre question. باهي، تو باش نمشيو لل question petit c. باهي، petit c اش عندنا ترى؟ قال on déduire que A E F D est un parallélogramme. OK ولا لا؟ Donc قلنا G هي cette translation. هاي سيدي، نمشي تو باش نبينو انه A E F D est un parallélogramme, petit c. باهي، اش عندنا احنا؟ On a G de A quoi? On a G de A égale F rond R de A. Donc صحيتي، voilà، اللي هي égale F de A. علاش؟ على خاطر ال R هي de centre A d'angle pi sur اللي هي D هكا ولا لا؟ هذا اش معناه؟ معناها هي la translation de E F، ما باش نوضحها directement، de A هي شنو هي؟ هي D هيك ولا لا؟ اش معناها هذا هيك؟ معناها les deux vecteurs E F و D sont comment? Sont égaux, égal à D. Donc لهنا شو يولي هنا؟ معناها راهو notre A E F D est un parallélo F D est parallélogramme. Très simple. OK، تو باش نمشو لل question troisième. Donc, la question troisième, je قال soit H l'antidéplacement qui envoie A sur D et C sur A. هكا ولا لا؟ باهي، باش نرجع لل schéma باش ناخذ نرجع لل schéma الاولى. Donc l'exercice. باش نعاودو لهنا l'exercice، نعملو ال schéma تاع l'exercice. قلنا هذه le point شنيا؟ هذه le point K، ثم هذه le point J، وعندنا لهنا le point I، هكا ولا لا؟ باهي سيدي، قال soit H l'antidéplacement qui envoie A sur D et C sur A، montrer que H est une symétrie glissante. Donc ال H نتاعنا هي c'est un H est antidé صحتي est antidéplacement. Donc ال H اش باش تكون؟ Donc H est soit symétrie axiale soit symétrie glissante. On suppose H est une symétrie axiale. Donc باش نخدمو بال supposition، donc on suppose، هما قالك باينه ان هي symétrie glissante، donc نعملو العكس احنا، on suppose que H est symétrie axiale. باهي، اش عندنا احنا؟ Qu'est-ce qu'on a؟ قلنا H de A égale combien؟ هي قبل كل شيء هي D، وال H de C هي شنو؟ هي A. Donc هنا نجم نقول راه انه ال H rond H de C égale quoi؟ ترى هي H de A اللي هي D، هكا ولا لا؟ Différent de quoi؟ Différent de C معناها، OK ولا لا؟ Donc فهمتها ولا؟ مفهومة؟ باهي، هي différent de C على خاطر كان جتني symétrie axiale، ça c'est absurde، هكا ولا لا؟ علاش absurde؟ على خاطر كان جتني symétrie axiale اش معناتها؟ attends نفسرها احنا. Donc ناخذ هنا un point par exemple، عندي لهنا هيك مثلا une droite، ناخذ هنا un point لهنا، صحاتي. Donc احنا نعرفوا انه ريتو كي نمشوا مثلا نعملوا l'image نتاعها، donc باش نحاول نعمل l'image نتاعها، معناها l'image نتاعها باش تكون هيك، هكا ولا؟ اش معناه؟ معناه عندي هنا لهنا A، وعندي لهنا A prime، وعندي لهنا delta. Donc هنا نعرف انه S delta rond S delta معناها de A باش تعطيني، شوفوا جاي كي باش تمشي من A، donc عندي S delta de A قداش؟ هي A prime. باهي، و S delta de A prime مش وين باش ترجعنا؟ صحت، égale A. معناتها لهنا راه هو S delta rond S delta باش يعطيني بطبيعتها l'identité، نعرفوا انه هو يعطينا l'identité، ولهنا c'est absurde. من هاك علاش هنا قلنا مادام هو donc ما عطتنيش نفس الحكايه، donc c'est absurde. اش معناها؟ معناها راهو donc ال H اش نجم تكون؟ Donc H est symétrie، voilà، donc H c'est symétrie glissante، symétrie glissante. Donc dernière question، شنو شعطانا dernière question؟ قال لنا déterminer la forme réduite de H. Donc ال H نتاعنا مادام هي c'est une symétrie glissante، donc c'est une translation du vecteur u rond S en axe، هكا ولا لا؟ اللي هو نفسه زاد S delta rond translation de u، يعني هي معناها نقولوا احنا commutative، تتبدل معناتها. Donc translation de u اش نعرفوا احنا؟ نعرفوا انه la translation de deux u هو شنو هو؟ هو égale F، désolé، مش F، هي H ولا لا؟ Voilà، donc H rond H. Or اش عندنا احنا؟ مش حسبنا بكري H rond H de quoi؟ De C، لقيناها D ولا لا؟ معناها هذا تكرار يعطينا انه deux u égale C D، هكا صحيتي. Donc لهنا اش معناها؟ معناها راهو deux u égale un demi C D، اللي هو شنو؟ مثلا ناخذه هو u D، ال u، désolé، سامحيني، لهنا. Donc ال I هي شنو هي؟ Un demi CD اللي هي ID. تو تفهمنا، لقينا ال vecteur. باهي، شو بقت لنا ترى تو؟ باش نمشوا صحيتي l'axe. Donc شنو قلنا احنا ترى؟ كيفاش نخرجها l'axe ترى؟ Qu'est-ce qu'on a؟ H de A égale D، ايش معناه؟ صحيتي، donc ال K appartient à delta اللي هو ال milieu، وعندنا H de C égale A، معناتها راهو ال J appartient à delta. صحيتي، voilà. Donc لهني J appartient à quoi؟ J appartient à delta. Donc لهنا ايش نجمو نقولو؟ معناتها راهو الدلتا هو شنو؟ هو J K، droite J K. Ainsi notre H هي شنيا؟ Ainsi ال H هي شنيا؟ هي la translation de ID de quoi؟ Rond SJ K. Ok. Et voilà, donc هي اللي égale à SJK rond ID. ولهنا نكونوا خرجنا ال forme réduite، ال forme réduite de notre symétrie glissante. باهي، نكونوا لهنا كملنا l'exercice. اماني كالعادة ما تنسوش باش تعملوا abonner sur ma chaîne زياد mathématiques، وان شاء الله في قدم l'exercice 6، ومرحبا بكم الناس الكل.